þegar maður er á sem stað að þá er maður orðin svo brotinn að maður hefur eiginlega ekki kraftinn í að sækja sér aðstoðina. Mikil þörf er á stærra og hendugra húsnæði en árlega leita yfir 700 konur til kvenna athvarfsins. Það var rosalega unglegt af því að við vissum ekki hvort við myndum lifa þetta af. Við ræðum við ráðgjafa athvarfsins og konur sem orðið hafa fyrir ofbeldi í nánum samböndum. Ég heyrði mjög oft, þú veist, pabba minn með eitthvað öskrek og mamma mín að segja hann að hætta og þetta væri vont. Saman byggjum við nýtt kvenna athvarf, söfnunarþáttur á Stöð 2.